A ja jeszcze muszę ocenić kartofeleczka i już zaraz idę do was, słuchajcie. Nie miałem wcześniej czasu, gdyż toaleta dla artystów była okupowana przez szmurdaków. Ja wam powiem, dlaczego wy tutaj w ogóle czekacie na nas występ jeszcze króciutko. Gdyż mimo usilnych próśb Brzózgi, toaleta dla tak zwanych artystów i obsługi jest okupywana przez panienki, które się brzydzą do ja na zewnątrz. Dlatego my, żeby się oddać, musimy stać tam w kolejce, zamiast dla was zagrać. Także wielka prośba, podczas grania chłopaki lubią się oddać, bo piją. Nie korzystajcie z tej toalety, bo będą przerwy. Czekamy jeszcze na perkusistę. Ja jeszcze raz go zawołam. Kurwa, nie wiem. Dobra, zapraszamy na perkusję. Ja poproszę coś na rozruszenia gamba. Jakiś szampanik tutaj dla mnie był. Wszyscy gotowi? Można zaczynać. Pierwszy numer, słuchajcie, dla was Czerwone i Góry. Jeszcze raz proszę o szampana. Po długim czasie widziałem was znowu. Nie mogłem
Zapraszamy serdecznie. A muzyką podpowiadam, że następny kawałek to będzie Dysk Jockey. Czego nie brać, powiedz ziemi. Czasem na giełdzie ktoś tu podejdzie. Wyklucie rzeczy, że dalej. Na stole
Słuchajcie, but. Dzisiaj na perkusji, jakby dzisiaj gra z nami Putin. Putin nie jest naszym wrogiem. Pomaga nas blisko. Czasem przyjeżdża tutaj. Do nas na ściernisko. Wylecimy buda. A, jeszcze czekajcie, bo krzyczy do nas tuś DJ. DJ kurwa do nas krzyczy. Jeszcze robimy delikatną przygryweczkę, ale tak powolutku i czekamy na czwarty mikrofon. Powolutku. O, w międzyczasie. Dziękuję. Specjalnie dla was od zespołu Noworodkę. Dzisiaj premier naszej płyty. Czekaliśmy na tą płytę ile? Od 2000 roku? 17 lat! 17 lat! Przyszedł do nas dział. Jeden kawałek tego. Mamy płytę, nóweczka wczoraj wytłoczona. Jak macie ochotę to kupujcie, jak macie to spierdolajcie. Nie, żartowałem. Ale słuchajcie, super, na układce jesteśmy nadzy, a we wkładce jest jeszcze bardziej ubrani. Specjalnie dla was wódeczka, przekazuję w ręce Kluczoła, Stara Polska Szkoła. Dziękujemy za przybycie. Pamiętajcie, że pada śmiga Halinka, ale to nie koniec. Lecimy, wódka! Jeszcze nie, kurwa, stop, o! Proszę Państwa, bardzo proszę o ciszę. O ciszę proszę. Rzucę. Proszę o ciszę. No cicho pedały, no. Czy ktoś chce zagrać ten rebelski skrzypca? Proszę. Lecimy dalej, wódka! Olmo zaczyna!
Zaraz ci zapodam, słuchaj, nie mam problemu gruczo, nie tylko to. Ale kto da 600 na dziecko? Ma ktoś dziecko? Ktoś chce 600? Jest 600! Raz, dwa, trzy i... 600 złotych na dziecko musimy! 600 złotych na dziecko musimy! Jakie ma na szkoły, to problema chory! 600 złotych na dziecko musimy! Czy ktoś da więcej na dziecko? Słuchajcie, tysiaka, kto da tysiaka? Tam nas urodzinowiec, tysiak, raz, dwa, trzy i... 1000 złotych na dziecko musimy! 1000 złotych na dziecko musimy! Jakie mam na szkoły, to problema chory! 1000 złotych na dziecko musimy! Przygrywka! O kurwa! Leci mi pod to oczu! Jebany syn, tak jak mówię, jebany syn, specjalnie dla was wystąpi teraz Bosman, który opowiada o swoich przeżyciach w porcie na Bałtycku. Kto był z nami na probie na Bałtycku w 2002 roku? O, ludzie. Zawiesili wtedy te proby na go. Aha, słuchajcie, jest walka, która nie zażywa tabaki.
spokojnie. Ja nie lubię cię. Ja was lubię. Świnka Halinka poznaje cię. Здравствуйте, тебя. Krótką wam zapoda tabakę, słuchajcie. Tabaka jest skręna, sam pan Paru się nazywa. Dziękuję właśnie, już chciałam odebrać właśnie dziękuję. Tabakę już daję do ciebie, proszę bardzo. Hej, słuchajcie, jest z nami Belus ze Świnki Halinki, słuchajcie. Człowiek serce i człowiek śledziona. Lecimy. Allah no, Bosman. Dobra, to był wstęp, tylko taka zawadiacka przegryweczka, tak naprawdę to nie był kawałek. Bosman, lecimy, lecimy! Nie ma was. Kurwa, Mariusz Porzęciku. Właśnie jeszcze raz mam prośbę, żeby on tam nie stał w kolejce, żeby go puścić, żeby się oddał. Jest tam ktoś... Siur! Sprawdziście, tam jest wszystko w porządku, nie z tego klipa, ja
Słuchajcie, podsalał już mi tak oczy, że widzę tylko jakieś zamknięcia. Lecimy dalej z numerami. Następnym numerem, który bym proponował dla was, jest Kilku rozliczany mistrz. Co wy na to? Czy nie widzicie? Może być? Arkadiusz Kraśniewski całkowicie na to. Może być? Chłopaki zaraz się tam zestematyzują. Słuchajcie, ja bym jeszcze puścił Gruczołowi szampana rosyjskiego dla was. Czy chcecie? Może jednego? Czy nie? Aha, słuchajcie, jakoś to musieli się oddać. Puśćcie go, nie blokuj na was, nie blokuj! Puśćcie go do kibla. Puśćcie go do kibla, puśćcie go do kibla. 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 On jest temu winien, on jest temu winien. Oprzeć się powinien. On jest temu winien, on jest temu winien. Słuchajcie, dawaj, perkusja 100. Ja mam dla was tą propozycję, zaśpiewamy, a wy wykończycie. Owszem, w każdej chwili. To było dla Zuzki i dla Paulusa. Kruczo, proszę tutaj do mnie, do tego. To sztab, słuchajcie, to może ten pod. Kruczo, proszę do mnie tutaj! Pamiętajcie, że kupić coś w barze, słuchajcie, bo impreza się musi sprócić, bo Kruczo się nazywa wodę. Jeźdź, skocz. Dzień Bruce Lee!
Co byś chciał powiedzieć? Na Szepści Jeziora może być dla Ciebie, jeżeli chcesz. Bardzo, bardzo proszę. Bardzo proszę. Szepści Jeziora to Szepsina. Bardzo proszę. Mój brat Tomasz jeszcze ma jedno słowo, może się nie klaskali i on nie wie o co chodzi. Я что, я хочу, чтобы ты в глаза смотри. Nie słuchaj.
A może teraz słuchajcie, pan już zaczął te klasie, to ma się zagrać?
wracaj zakończenia, no!
Zostańcie z nami. A teraz jeszcze mamy do was pytanie. Czy byście chcieli jeszcze bis, czy kurwa, bo jesteście takie milczki? Ja mam specjalnie
stosunkach między mężczyznami, kobietami, mężczyznami jest to problem, dlatego że wszyscy przeżywamy pewien rodzaj dysonansu. Uwaga, teraz niestety będzie odrzucenie osób, która nie dla każdego jest. Nie pierdol, śpiewaj! Kurwa się dowiedzą z tekstu! Ale ładny za to jest. Ostatni numer przypominamy płytę do wrotkę skupienia, to była pozytywna DJ-a, kurwa! On tam wam sprzeda za 30 zł, normalnie za 4 dni. Na razie, cześć, ja się wyłączę.
Szanowni Państwo, to jest chyba mała próba, jeszcze zrobimy akordeon, zejdziemy ze sceny i wracamy do Was za pół minuty. Pół do 8 rano. No pół minuty. Dobra, Szanowni Państwo, spierdolamy, na razie, cześć. Drodzy Państwo, za pół minuty wracamy do Was, teraz przyjdzie czas na taki moment, żeby się najebać lekko. Każdy z Was ma ten moment, żeby to zrobić. Pamiętajcie, że dzisiejszy wieczór się jeszcze nie skończył.
Dziewczyna piersiami. I że ja widzę
Uwaga, ja będę nasz
wszyscy razem. Lecz kotkiem za płotkiem. 3, 2, 1. Lecz kotkiem za płotkiem.
Lecz pan umarł. One, two. Aha! O nie! O nie! Podróżując szlakiem Bawarii, dotarliśmy na półwysep Juryjskiej. Celu 28 lat temu, mając 46 lat, rozdrabniał się przy drożnych ramach Barcelony. I pewnego dnia podeszli do niego mieszkańcy Majka, mając jakieś zasuszenie w woreczkach i mówią: Belusi, palirę coś, rauchę, cygaretę, marihuanę. A Belucha, nie śmiesz